Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Imbag ta makataray pa'y day ta tricycle ni Kwarog tuyang. Ay na, di mo aya makita nga ang tulag taon. Aghasem nga may nagdaan ay day ta tricycle ni Kwarog. Unya raw, baka pati tanusan na paglugadan. Yakla kayat aglogan dita. Si Katuyang, saan ka aglog-logan dita Tambangan mo ang sakit ka. Ay na, badong, nagado dita tricycle a paglugana. Naglalawa, kan nagpipintas dapay. Nay. Si Mardegan yung tricycle ni Kwarog. Ay sas, igay pa'y tunga ti kalsada. Kita idurdurunan nga ipaigay. Ay, Kwarog! Ay. Pura mau, day ta tricycle mau. Saanin nga gandar, ay! Kaya natin tiyag biyahe ang gangil. Apay nga. Katawan damot ti tricycle ka. Asin na timangkat katawa. Datataba dong kanana tuyang. Impok ka pa ni nana tuyang. Pura kalakanon ti tricycle ka. Denggem pumunta kita at tao nga awan maaramitan da nasayaan. Milakok sa langan ni Jajang Shop ni tricycle ka. Ay. No. Inakilakaw. Saan po na? Hindi naklabdan ang gang. Ay, lapdan ka Uy, awan dakmat na kiti tao. Gapoy ti tricycle ka. Mala, ikagarod ila ko ijijag shop. Ay, sana ang gang. Sayang mo ti tricycle ka. Ay, kakit ila ko. Saan nga raw? Nagbabawi account. Ay, dahito ti bagakan ka. Di mo nga min patpat dyan. Nagiti madi amang mangag mo iti aglawlaw mo. Saan ko apat-pat yan? Saan ka nga agpaapik tao? Sige. Sana kun apaapik tao. Urayan niya pa iti bagbagada. Naggapu kagayam ijay ilay, maray. Wan amaray tanapanak gimatang iti lakok. Nagluganam ngay. Ti tricycle ni Kwarog Jay karag-karag at tricycle na. Na, di mo mat ibaga ti kasta tanaanos ni Kwarog nga gitultulod. Imbag man ta saan kayo anapir dyan ijay dalan. At damag kidi tay agsarda-sardang nang runa no tay pasangat. Makitam day ta. Angam nakaawid kami mo ta nasayaat. Kan may pagsayaatan na naglugan kay ti tricycle ni Kwarog, bagkatan na dagiti kargam. Saan ka amakangag iti reklamo? Ay namaray, jak kaya ti aglugan iti tricycle ni Kwarog. Makapati tanos ti lati na. Wan, at dalati na. Ang mabalin pa'y matapagluganan. Sakmat langin ti nakapila. Wunchip, swerte. Nagpipintas at chicks dagiti sumungad. Ay, wine. Miss, papananyaw? Ijay ili. Ay, siyak ti nakapila. Aglugan kayaon. Ay, awan sa bali na nakapila? Ay, siyak lang, mate. Di mi kaya't taglugan iti tricycle mo, Kwarog. Apay ngay. Super daan mat. Mamansaan ti ba, dumi? Ay, saan mo't pinunasak ti tugaw ti tricycle kaw. Itilaangan sa bali ti pagluganan mi. Sige, dito'y kami nga aglugan. Pasensyakan, Chip. Kada ito'y tricycle ko, ti kahit da pagluganan. Sige, aglugan kayo, taitulod kayo. Yay. Kasanungay, Enteng. Problemado mo't taka anakam. Apay ngagpaisungag may sa nakatugaw ni Kwarog di Tarwar. Kaslanaw nagtipampanunuten na. Ala, ingka kasarita. Damagem no anya tinadagsan na parikot na. Kwarog, anya yak ti problema? Saan na kaya tapagluganan ti tricycle kaw, angkal? Asino, ti saan na mga yan? Dagiti babalasang Na, apay adi na kaya taglugan, kat no nagtaraki ka. Naglatlati ka nung amin ti tricycle kaw. No di na kaya taglugan, di ta tricycle ba?
Na kami alalakay tilugan mo. Di damot lakayat ti aglugan. Ha? Ni tatabadong tupay, apada malakay. Na, Uyawan na ti tricycle kaw. Agudong kayo, mat, kukumare. Wan, maray. Agkukuyog tayo na agudong kamat, maribanang. Ay, katuwan Huh? Siya, mapan ko igatangan ni badong ko iti kukod ti baka. Tay sa ti kayat na si Darn. Si Kangay, marikwanang. Anyamot ti mapan mo gatangan, ijay ilay. Lakok Ay, kunak ano ko kudmet akas kan ni Marituyan. Kamay kayo aglugan ay. Itulog kayo. Ala, aglugan tayon iti tricycle ni Kwarog, kukumaray. Umay kan, marituyang. Jak kayat aglugan dita. Aglat-lati at tricycle. Agpili-pili ka, Marituyang. Marikwanang, intan, dua talaangan nga aglugan iti tricycle ni Kwarog. Alay, mare. Narigat tagura iti tricycle. Yan tangay senior citizen kayaw. Ada discount yaw. Ay, agyaman kami, Kwarog. Oh, makitam, Marikwanang, ada discount ta. Kan, intulod na tapay ni Kwarog dito'y papananta. Wen nga rod, mare. Dagiti daduma at tricycle driver ka agpatingga dala ang iti sungadan. Saan da nga agitulod iti unag ti palengkay tamasadot da. Oh, ato iti pasahim Kwarog. Umay da kamin tumulaang alaan no madamdama Wine, kagawad. Apaya si Marden ka dito'y tenga ti kalsada. Kat saan tapay mo't anak kasangpot ijay kabildatan. Agpatinggalaangan dito iti inted mo apasahim na natuyang. Kunak man no da discount ko ta senior citizen na. Awan ti discount kanya. Oo, apay nga ni Kwaraw. Adamot discount na no senior citizen. No di mo na yunan di pasahim, bumabakan. Ay nagloko kan. Papag naunakit dan kat nagadayo pa'y ijay kabildatan. Nayunan pa iti 50 di pasahim. Anya? No saan mo an nayunan, bumabakan. Ay, jakla ko man nagluglugan dito'y tricycle mo. Just kay! Basta Kwarog, di mo partakan unay ti agpataray. Tapno saan kaming agnervyos ka ni Marikwanang. Wen nga rod sapay managnervyos kami. Na? Inanatuyang mo't deta malabsan tayo amagmag na. Kung agpaisaw, kunak man no imunan ang nagawid, tanaglugan itinapintas at tricycle. Na, igam na pailaan tay ginatang na akukod ti baka. Ala, sardengamon Kwarog, ay kaasimal. Aw, nanatuyang. Apay amagmag na ka. Hay! Imbabanak jay Justy at tricycle driver. Nay, apay ngay? Kurang ka no jay inted ko apasahay. Iso a pinababana ka. Umay kalumugan na, maray. Wan, Marituyang. Umaikan, tanay, sumip ngatan. Saan akon nga agplitay, Kwaraw? Sana nanatuyang. Kita mantikin na singpot ni Kwarog, Mare. Wan ata si Dagmatla ang tinagluganak. Talaga ang nasingpot ni Kwarog, Marituyang. Ay, sige maray. Dito yakon balay may, tanay. Inak iluto da ito'y kukod, asidaan ni Badungkaw. Sige, maray. Nala, itulod na kami matan, Kwarog. Nagbayag ka na nakitsinda, tuyang. Apay, mabisin kan. Katuwin na. Ay na, kasanaw. Jay nagluganak at tricycle. Pinababanak ijay tanga ti kalsada. Takurang kano jay inted ko apasahay. Apay nga minta naglogan ka kadagiti tricycle driver nga abusa daw. Jak nga rod kaya ti aglugan ijay tricycle ni Kwarog akarag-karag. Si Kantupay kat di mo kayat. Mapan ka madamdama, iji barangay hall. Anya nga'y taramidek ijay. Kiti reklamom day ta driver Ay talaga mapana. Wine, saan ta mabali na palabsan dagiti kalukwan dagita tricycle driver? Makita nyo dahi tayo na.
Uray karag-karag jay tricycle ni Kwarog. Na isang pit na kayo dito'y balay anatalgid. Ay katuwan inteng. Ada pa'y discount may ta senior citizen kami. Nagmayatid talaga anaanos ni Kwarog. Inlugan na pa'y ngarod ni Marituyang, idinakita na amagmag na nga agawid. Isu asan arumbang nga rekla-reklamo da pari ba daw kan Marituyang. Tani Kwarog aka-anakak. Iso, ti kasisingputan at tricycle driver dito kabildatan. Pudnaw takunam inteng. Kasisingputan at chiptanon. Agasem ngay day ka. Papa na Maray. Mapanak ije barangay hall, Maray. Agreklamo akman. Asino man ang tiireklamo? Jay tricycle driver a pinagluganak edi kalman. Pinababa na kitday. Sige. Rumbang lang nga ireklamom dagita. Saan ang mabalay na bastalatan ibabada ti bakit akas kanyak ije nga ti kalsada? Ha? Nagngina pa iti siningir na kanyak apasahay? Sige, ibagam amin day taken ni Kapitan. Tapno maikatanda iti prangkisa. Wan, Maray. Maruwam dagita tricycle driver. Paayabam dito'y barangay hall jay driver nga ireklamo, Kapitan. Talaga Ungtak, kenlik tsura, no na nagitilintag arumbang asurutan da. Rumbang laan, Kapitan. Nakayumot ngamin na maminsan, Maray. Agpili kayumot ngamin iti tricycle a pagluganan niyo. Amuyaw, uray saan ang napintas, basta nasaya at tigalad ti driver. Ayos! Ni Kwarog sa matidakdaka matam, Kapitan. Wunsa. Wan nga raud, italaang amiris ka, at talagagayam anasaya at ataon ni Kwarog. Uray kas jay akarag-karag ti tricycle na. Iso adi kumamit tin katkatawaan ani Kwarog. Ay na, Kapitan, jakmet katkatawaan ka. Maisursuro taklang kinibadong ko nagkatawa. Nakita? Bagbagaam ngamin ni pare ba daw. Adi na unay uyawan ken katawaan jay tricycle ni Kwarog. Wan, Kapitan. Bayam, tabagaak ni badong ka. O anya, Maray, nakasaritam ni Kapitan. Wan, Maray, imbagak amin kenkwana. Inistorya, manipod drogay, aginggat ending na. Rumbang laang amamuan na day ta, Maray. Sige, Maray, agawid akaw. Tadanasken nga ibagakin ni badong kaw. Sige, Maray. Badong! Badong, ayan mau. Adak, dito'y kusina. Badong! Kunan ni Kapitan. Anya tinapasamakan ka. Tulungan, nak. Naipit to'y sa akak dito'y kusina. Nayabuta nga, men. Ay, sus! Ay na! Ay, sus! Limtagan day tasakam. Nagsakit. Nasugat pa yan. Ay, naskan ama itaray ka ija ospital. Sino nga iti pagluganan ta? Nagado di ta tricycle. Mangpara ka na. Oho. Awanlat amokon kadagiti daduma at tricycle driver dito'y kabildatan. Agpili da iti pasahiraws. Iso ajay laang ang tricycle ni Kwaraw. Ay, addan amatitanos da ito'y sugat ka. Ay na, awan ti sabali anaanos ken nasingpet a driver nga agitulod iti pasahiros dito'y kabildatan. Iso amayat ka man no saan. Inak ayaban ni Kwaraw. Kwaraw, itulod taman ni tatam abadong ija ospital. Una na. Mala, intang arud sukunan. Una na. Ay, imbag ka pa'y Kwaraw. Tama minsan lang nga ayab kat umay kadagaws. Di mo pa'y damagal numano ti ibayad ka. Ay, sanak akas kadagiti daduma na natuyang. Kaya't ko ti makatulong iti kabarangayat. Apay, naan ano ni pare Badong? Ay na, nayabot ka no di saka na iji kusina da, Maray. Takasanaw,
Narukupan jay kusina da. Ay, imbaglakit din Taad da ni Kwarog anaanos amang itultulod ka dagiti masapul ama ipan iti ospital. Ay, awan nga rod amare. Tano da dumalaeng. Damaganda pa'y nga umuna numano ti ibayad mo. Talaga, mare. Kasta dagiti kaadwan at tricycle driver dito barangay tayaw. Adda kat ti pinaayaban ni kapitan at tricycle driver iji barangay hall. Bagbagaan na kan ungtan na kanaw na iji driver. Wen tapno di datuladen ti saan anasayaat nga aramhed. Badaw, agawid tan naagasan kamutag. Sino ngay ti pagluganan ta nga agaway? Ni Kwarog Ni Kwarog manay. Isaw tinangitulod ka data dito ospital. Inururay na taam mo na anarigat ti pagluganan. Basta kaday. Iso adimon uyawin di tricycle na. Tauray no aglatlatay kun karag-karag. Iti panawin ti panagkasapulan. Adda ni Kwarog anaanos. Wayne, sige nga raw. Wanya, agawid tayo. Agyaman Kwarog. Pasensya kan. Takinatawaan, ken inuyaw mi iday di tricycle mau. Saan ay na maulit pa iday jay, Kwarog? Awan kanyak day jaya, tataba daw. Kunan ni uncle kao, tulungan nak, tapno mapabarok ti tricycle kao. Iso nga ita, anusak pa'y lang jay daan. Ay, tatabadong! Uray daan ti tricycle ni Kwarog. Tanasayang at mati ugali na kas driver. Ala sige, ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangat. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nung labida tayo, anay! Kapitan Inteng! Marikwana, papanan ni Kumarita atuyan. Jakman amo. Nakapayong mat nagpaamyanan. Ay, mapanman nga ta makichismisen Ay, una yan day ako Marita. Saan ang maibusan iti chismes? Sapay nagpartak amag na. Win nga raw. Nakalabas mo't gaya man. Kasla da kam kamakaman na. Win nga raw. Na. Marikwanan. Kan-kanta mo ni Marituyan. Na. Nga raw. Maya mo ti panagkantan
Silang samot ti panagkanta na. Wan maray. Silang at talaga. Adagkat-kanta. Nituyang ko dayta, pare. Mabigbig ka, ti panagkanta na. Unay. Apay, pare, ngagkat katawa ka. Silang mo't ti panagkanta na. Anya, Dinggam silang. ay makaunget ako no kasta ti bagbagam kinituyang ko, pare. Pudnubot silang, pare. Ay, bawiyam, jaim bagam. Ay, saan? Jak bawyan. Makaunget ako, pare. Uray Jak kaya't abawyan. Makaunget ka talagan, pare. Sinilang. Ay. Nagadubot din ti makitak abitwin. Rabiin ay. Tunak ngamin na makaunget ako. Hindi ka pa'y lagtal na. Maray, daytan ni Maritoyan. Wan na rod. Agawi dun tanalpasin ang nagkanta. Maritoyan, agawid ka din. Ay, wal, maray. Ay, dumagas ka pa'y dito'y tersena ni Marikwanag. Wan maray. Hagi istorya tayo pa'y. Kukumaray. Nangigyujay panagkanta. Ay, Marikwanag, ada nang ngigmaw. Ay. Awam mo nang ngagmay, maray. Ay, apay ngay asaan nyo anang nagpig sa panagkanta. Kwa, ada nang ngigta, Marikwanag. Diyan ngay silang anagkanta itay. Ay, si Kaday Jay, Marituyang. Oo, anya silang. Kat no nang ngigmimot anagkanta ka itay iti katuday. Ang silang ti panagkanta. Oo, kung namutlan na laing ka nga kanta. Nay, apay nga rod makaungat ka ngay, maray. Ha! Panawan kayo man langan. Nay. Virginio tal daw ko. Wah! Ay, nasaktan ni Marituyang iti imbagata. Makaungat apin manaw. Sikan tumot ngamin, inuyaw maw. Sika at tinanguyaw kang kuana. Duata, nakabalis tamot laangan kan kuana. Ay, maray. Anya nga taday ti amarikrek na. Ay, anya ngay day ta amarikrik nam. Kasla kayat kumitag kanta. Anya, Inaksamot ag kanta siguradong laang nga awan manguyaw kan ka. Nagapamanay tuyang. Napanak nagkanta ijay amyanan. Apay di mo nangag ti panagkanta. Nangagaw. Kat gapo iti panagkantam. Nadanog kaw ni kumpari nga inteng. Anya? Inuyaw na kay ti panagkantam. Apay nga inuyaw na kat nagpintas ti panagkanta. Silang kanaw ti busis mau. Iso nga ini-street ko na. Ay naawan pa'y tinanguyaw iti panagkanta. Nila ang kapitan. Diyak mo ti palubos nga uyaw-uyawin da ka, tuyang. Siya, ti kalayngan nga kanta dito'y kabildatan. Uyawan da keday. Ha? Ne. Sino diyak kang kanta? Ay, mabit lang tadengga. Kasla maibusisa ka. Nagmayata, hindi pa nagkanta na. Anya? Dingga mga men. Aha! Amo ko, no sino tagkan kanta. Sino nga iti akin boses iti na itatuyang? Nagmayat adenggay. Kasla ni Marikwanang. Nalaing magayam ako mansyon dahil taabaak ako maray. Asino kada kami tinalalaing ako mansyon, badang? Ha? Ha? Di ka agbidot asumong ba? Di ka ilot-lotwan. Ay, sos. Nariga tayo. Di ka itimtimplaan iti katay. Sige ka. Ay, sika tuyang. Tinalalaing ako mansyon. Hadayamot makaatyo di tabusis, mau. Talaga, Mike? Ha?
O sige tamapanak man na nagkanta. Nangag ko dya pa nagkantam, Marikwanang. Kahit mayat matlaeng, Maray. Wan, mayat launay. Jay kinantak ti mayat, ngam jay pa nagkantak ngay. Mayat, Maray. Ang kaslamay mayat no siyak ti agkanta. Aniya? Ay padasak to man mat ti agkanta. Nay, Maray, kita Ni manan marituyang data lumabas Nakapayong manan. agpaamiyanan manan. Ay, mapanman nga tan agkanta Ay, laki di Di la maumuman. Ay, saan aya ako na maamapan kamot agkanta? Wan, Maray. Una amon ing kamot agkantan. Wan nga agpaysoan niya. Isulakit din ti kanayon amang mangag nga agkanta. Ay, siyak man mat. Ala, mapankan Maray. Una am ni Marituyang. Darasem. Manjay Agkankantan. Dayjay manan ti kankantaan nan. Saan ama uma? Isong arod amapan kan. Ingka magkantan. Tapno masukatan mamuti mangag. Katuday di kalman. Katuday man itan. Makauma. Wan nga ron Imbag ko mamot Numayat ti panagkantana. Kita manjay katuday. Bulong na tipuray payapa. Marituyan! Ay! Anya ka matan, Maray. Madamati pa nagkanta. Mangdisturbo ka? May samot alin niya day takan kantaem. Di ka pa'y makaadayaw. Day ito nga ron ti paborito ka kanta. Sakman mo ti kumanta. Ay, jak pa'y nalpas to'y kan kanta. Kasano amalpas kat may salaeng mat alin niya ti amam. Hunay mo ti panagsasaumon, Maray. Siyak ti karkaretam. Say awanan. Ala, panawan nak ditoy. Bayan nak ako man siya. Ay, sakmut kumaat ti kumanta. Ay na, saan nakpay anaumang agkanta? Urayom amalpasak ng agkanta. Ay, apo, aya. Kita manjay katuday. Ay, una yan. Bulong na pumay payapa. Ay, una yan, Maray. Day tamot laptan alin niya ti Kita kanta. manjay katuday. Angkal, kunak man no bawal ti ngalaw-ngaw dito barangay tayaw. Apay nga di mangmangag ko nga kang kanta. Ay, naman din tuyang Rugi na itay bigat. Aging gaita malam. Agkang kanta pay lang. Nadlaw mo gaya. Day jemot latan ti kang kantaan na. Ay, makauman adeng-denggay. Tiliwamon ada kita ngagkakantang kay. Nagsakitan tilapay ko na. Jak makangagang. Ay, ibaon ka man nga rab. Sa dinaw. Mapan ka ayan di pare ba daw? Apay. Ibagam apagsardengan na ni tuyang nga kanta. Unang kay. Mapanakaw. Apay apasardengan ni tuyang ko nga kanta. Kit nagmayat-mayat adang ganti busis na. Makauma ka no nga main, tata. Amaw, pinagkunay ti dayta. Ni uncle mo manin na niya. At dangamin ordinan sa ti barangay. Bawal pay lang ti agngalaw-ngaw. Nangruna no silang ti agkangkanta. Asinaw tinangibaga asilang ti panagkanta ni tuyang kaw. Ni uncle ko
Nakaadon day tang uncle mo kwaraw. Yakon mapasinsyaan. Kapag sardanganan ni Nana Tuyang agkanta, no di mo kaya't amakaswan ni Nana Tuyang. Anya, makaswan. Anya kumatikaso na nga. Illegal singing. What? Kita manjay katuday. Yan. Bulong na Kuya! ay payapay. Kuya! Pumanaw ka man ditaw si Kabadaw. Diyak pa'y nalpas nagkanta ka. Itay ka pa'y ngagkan-kanta. Saan mo pa'y analpasaya? Sad pa'y nga raw. Isardang mo daytaan na panagkantam. Taray, kaswanda ka. Anya, agkan kanta aklaan kaswanda ka. Wayne, kaswanda ka kanaw. Iti illegal singing. Anya ngay kano ti dusa. May balod ka Mabalod ka, iti tumpalbyag. Anya! Isong agawitan. Aha, lepas kumapay di kanta. Karugrugik pa'y lang. Warog, nagmalam nga awan nanggag ko nagkanta. Imbawal nga ni uncle ko ti agbidyo kay. Nasaya at mat no kasta. Makaswan ti mangipilit nga agkanta. Ay kat may mayat no kasta. Una, sana na sumakit ti lapayag. Kaya't na asawan, saanan ang makakanta ni Kumarik Atuyang. Sana na. Ay, laklaka ayati makaswan. Illegal singing ko naman. Nagdagsa na kaso na ita. Ay, amom ka day, do apay ang naragsakak ita marikwanang. Ay na, uray siyak, Mare, naragsakak mat ita. Ay, agpadpada tagayam. Nay, ang mga nagpada ti pakaragsakan ta. Ay, ibagam ti rason, no apay ang naragsak ka, Mare. Naragsakak, gaputa saanan ang makakanta ni Marituyang. Agkukupya ka talaga, marikwanag. Nay, apay manay. Datamot ti rason, no apay ang naragsakak. Awanan ti kaagaw ko ama panagkanta, Mare. Apay, mapan ka manin agkanta. Katwan adaw ti naayatan iti panagkanta. Ay, nungay kaswanda ka. Patsamot. Dagitila silang titiliwanda. Ay Dagiti kasken ni Marituyang, amay may salaing alin niya ti kankantaan na. Ay, kasta? Iso nga inak manan ang kantahan, Maribanan. Ay, Mare, umayak man mag. Uwan duwata amapan. Uwan kita man no di umapal ni Marituyang. Kukod ko naman ti sidain. Uray bungalak, agsidaklat tatuyang. Ay na, di mo matsidaan amin talasag Ay una yan, day tamot dapan timbatim asidaag. Ha, dapan na ya day ta. Katway, nanyangay ti masidak dita. Ha, na. Nay, adamot agkan tatuyang. Kunak no bawal. Mailasin ko ti busis dagitag kanta. Dagiti do ako kumaray. Ay, bayam. Agkanta dalaeng agingkat kay kayat da. Mga takit day. Ay, mapanaksamot agkanta. Ay, saan ka mapan? Nambaram amapan? Kayat mau, ti makaswan. Umapalak nga raud. Nay. Makdar ka matay. Ay, mangan kaditan, tamapanak agkanta. Mala, kukuha mo da ito'y lasag. Dapanan, ti sidaag. Oday ta. Ay, bagim aminan, basta mapanak agkanta. Ha, ay tuyang, agsubli ka. Magibabain ka manin ako nakaw. Agsubli ka. If them kanya kapanaranay, takasiak ama idasay. Ay, kukumaray, umayak man makikanta. Marikwanang, makikanta ka no ni Marituyang? Anya ti makunam?
No makikanta ka kada kami, say-saya atam. Ay, siyak pa'y mati ko na ayaw. Kabisado amin akanta. Sige man nga raw. Talo tayaw nga agkanta. Sige, agbilang ak 1, 2, 3, ready, sing! Dong dong wen kanto, onay onay. Manjay katuday. Nayonan kanto. Bulong na! Ay pumay payapay. Ay na. Ay, aguray ka, Marikwanang. Marituyang, sabali mo takang kantaan. Matuday mo ulat ka. Manjay katuday. Ay na. Marikwanang, pasardingan. Bulong na. Hoy, Marituyang! Ay payap. Sumardang ka pala. Ay! Na! Ay, hapaw. Apay ngay. Si Mardeng kayo matan nga agkanta. Ay sige kitay, agkakanta tayaw. Ha? Kita manjay katuday. Marituyang, sukataman mat iti marunggay ti kantaam. Ay sige nga raw. Dahito lang amin katuday ti memorize ko maray. Sige baliwak marunggay. Kita manjay marunggay. Ay, Bulong na. ikatantasan ni Marituyang akaduwata. Mangdadain mo't Win nga ron Kita. Maray, ikatandakan! Ay, nasan kayo matakas ta ako kumaray? Iraman dakmut Ala, kastulangan tapno awan tirire. Marituyang, no agkanta kami kan ni Marikwanang, agnganga kalatan. Tapno kaslagan kanta kalata, Sigay, wunan. Sige yaw. Sigay. Sigay. Dong dong wen kanto, onay onay. Dayanunan kantaw, iti sinaman. Ay, kasta tipod nung agkukumare. Walang iwanan. Agkikinnaawatan kayo, tapno naragsak, ti panaglalangin nyo. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod, adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas, ken pakasaritaan, to'y kakaysuna. Dawanin nung labida tayo, anay! Kapitan Enteng!
Dua ti pato ta, tuyang ah. Na, apay aya, tagkarabilang mo. No umado dagita. Adon taon ti pato ta. Iso nga road, asaan tapay aparpartyan, tapaadun tapay. 2 plus taw, plus taon ti pagbalinan na. Ay, kat saan laang at 2 plus 2 plus 2 ah? Mas ad-adun tupay. Manungay. 2 plus 3 plus 3. Di ka man ag plus plus akasta, tamaulawak. Basta, saan tapay la ida aparpartyan, tapno maduda. Uy na. Uray makasidsida akti karni ti pataw. Saan tang agpartay? Wan, ano sampay laang ti saan ngagsida. Di mo padpadasan at tiliwan dagiti dududwa apato ta. Nay, tuyang. Papanan na nga di may sa apataw. Na, rimwarmot diti arubayan. Nay. Mala, bayamon. Mapanmut makikaaruba. Maburing mut ah. No ngay mapukaw. Saan? Amuna day tati agsublay. Dahanag mo na ya. Angkal, kitang day dyan, At dapato di kalsada. Atin kuko nga ta iti data. Uy, nagturong samat dito'y arubayan yaw. Ay, daskan asad ama kaunag dito'y data. Tapay, mate. Kananda dagiti mula ni Antim Amasitas. Agungot tumanin. Anyangay nga ro ti aramidak. Nay, imo na kay. Ay, tiliwom tatalyam ti saka na. Unang kay. Jeep, apay deta igdum mo apataw. Ay, katpulutan tayo Nalukmag ah. Parcintan, jipaut. Ay kat una. Timbaga ni uncle ko parcintan. Isutin ang ibaga. Katway, naglawag di imbaga na kanya. Anya tigatangam. Arak, kagawad. Nay, agiinom kayo manan. Baunak ni Chip. Sumipngetan. Bawal ti agiinom diti barangay nurabeen. Ni Chip mo ti kadwa may kagawad. Uray pay. At pulutan kami iti adobo apataw. Ha? Akim pataw. Jak amo kagawad. Nay, amangan no addan to agbiro kiti mapukpukaw apato na. Pato ni Chip dayjay kagawad. Adaman damaga maribanan. Anya dayta, maray. Adda ayataraken ni Kwarog apataw. Pangalaan na ngay kumaititarakan na apato. Ay, kuna, kay. Ay, saan? Adumakkel dagiti taraknen ni Kwarog. Tapyek dapay laeng parpartyenan. Na, nugasta. Nangalaan da ngay iti pinulutan da apataw. Adda aya. Adda, maray. Gimatang dantupay iti arak dito tersenak. Kasta aya. Ay, no adda agbirok iti mapukpukaw apato. Ay, sigurado ani Kwarog ti suspitsaan da. Ay, wun maray. Awang magayam taraken na apataw. Agam nangalaan da ngay iti pinulutan da. Tuyang. Ayan na di may sa apataw. Nay, apay abirokam kanya. Kitjakmat imbulsa. Sika ti mabatbati dito'y balay. Ay na, napanmat siguro nakikaaruba ah. Ay, malimay. Adda ko man ah. Ay, wunan niya. Ay, mangan mo no pinulutan dan tuyang. Ha! Ay, saus! Idarum ko dagiti managpulutan iti pataw. No saan pa ilang nga gawait intong bigat. Yung kabiro ka na Wal! Marikwanang, adala umay ko damagang. Anya day tamari tuyang. Adda nakitam alimabas dito'y tersinam apataw. Pataw. Wan, maray. Mapukpukaw nga minjay patumikin ni badungkaw. Anya? Nalukmag day jay apato, nay. Nakinay ti panagnana. Adda tiniliw da Kwarog apato idi kalman. Maray. Ay, saus! Amangan no isunday jay baray! Pinulutan dan Anya! Imay daing gatangan iti arak. Ha! Ay, isuday jay jay pato, may! Kunakong kat nga daw may agbiraw.
Apay ngay day taachip tanod tayaw. Kanakan pa'y matngarod ni Kapitan. Agtiliw iti pataw. Kasjay na nga rod, Mare. Agtiliw da iti saan da ako kwa sa da pulutanan. Ay, anya ngay ngarod taramidag, Maray. Kat agreklamo ka akan ni Kapitan. Kasano ngay, kat kanakan naman. Ay, uray. Ireklamo mlagta. Di lagbain. Agruaman. Enteng, berbero kan ni Marito yang jay pato da kan ni Pari Badong. Mapupukaw? Wan, kat suspit sa may, nga iso jay pinulutan da Kwarog. Ada pinulutan da apato? Katwan, ni kano Kwarog tinangtilew. Katwa da impatilew ko apato idekalman kan ko na. Na, ison ajay pinulutan niyaw. Ay, makaungutak man Ay, amok agasok manan dagita lapayag mo. Ay, paayabak ni Kwarog takasarita. Nay, sumungad ni Marito yan. Ha? Umayan dito'y balay. Diyak ko makayat ti umay dito'y balayaw, Kapitan. Paadi mo kayat? Ang mga nupanunutam nga umayak lang makikapay. Awan mo't panunod ko akasta. Si kalaeng ati akin panunod. Agam agure ka. Panang! Itimplaman ni Marito yung iti kapay. Wow! Ay, Maray! Ay, ikabitigatas na! Ay na. Ay, mabainak ang makikapi ko, Kapitan. Mabain ka? At tuyan ti kape, Marituyan. Adda gatas na, Maray. Ay, adda Ay, ije pasurot na ngay at hinapay. Ay, talaga ang managbabain ka, Marito yang. Ay, wan, Kapitan. Ay, talaga ang managbabainak. Ay, Maray, palaman ang mutin. Wan, Mare. Ay na, managbabain ka talaga, Mare. Ay na, Kapitan. Dandanik paikit din malipatan jerantak dito'y balayaw. Anya nga min ayaday, Jay. Jay patumay, mapukpukaw. Ha? Ada ka din suspitsayo ang nangala? Ni Kwarog, Kapitan. Sigurado ka? Ay, wan, Kapitan. Bayam ta kasaritak to ni Kwarog. Ang kapikakit di? Ay, aguray Kapitan. Tor urayak pa'y jay tinapay ko pinalamanan ni Maribanang. Jay, wantod tayo matkanawon. Tapay. Jay kano ngamin pinulutan tayo apataw. Danagmun aya. Si kaman mo, timawantad. Di ka kadimadanagan. Taapay asaan. Sakti makamaw. Imbaga ni Uncle Kaw, apulutanin tayo dahi di apataw. Nay, apakas tati pa nagkit-kitam kanyak na natuyang. Tapno mangrek na ka. Makasugat mo't dagita pa nagkusilap, maw. Mariknam, Kwarog. Ha? Puraw mo't amin ang dagita matam. Napanan ngay tingisit na. Pinulutan nyo jay patumay. Ha? No saan nyo atarakang, saan nyo asidaan. Imbaga mo't ni Uncle Kaw. Imbaga na. Una na. Imbaga na talaga. Naglokon da jay Kapitan. Anya timbaga na. Kastoy nay. Kuna ni Uncle Kaw. Tiliwam jay pataw. Talyam dagiti saka na. Pulutanin yun. Kuna na. Imbaga ni Kapitan Tikasta. Imbaga na nga raw. Kunak man no natak ng daya Kapitan. San mat gayam, sorwan na kapay nga agaramid iti dakas. Nagapwa, Mare. Ay, di ta paradaan da Kwarog. Kinumprontam ko man Ay, talaga Kahit inaklon na matlaang nga isutin ang tiliw iti patoyaw. Wan Maray, kat amom timbaga na. Anya ngay. Imbaga kanu ngamin ni Kapitan apartyen na jay pataw. Anya? Iso ako na. Asaan gayam anasaya at ti ugali day jay Kapitan. Imbaga na dayta? Wan Maray, iso timbaga ni Kwarog. Na,
Asino nga tatag sasao itipod no? Saan ako namasdaaw no kasta timbaga na dya kumpare ka kapitan tuyang. Puro mat ngamin kalukwan siya muna. Ha? Saan nasaya at ipanunot na? Saan mat ngamin na talaga? Kaano pa yan nakapanunot itinasaya at dayta a kapitan? Ha? Jay pa'y pato ta timbaga na apartyenda? Kunak nga rod king ka. Asaan ang nasaya at ipanunot na dayta a kapitan? Maribanag, imbaga ayan ni Kapitan ken ni Kwarog at iliwan na, kan partyen na di pato ni Marituyang. Ha? Dayta nga mintagwarwara sa damag diti kabildatan, Mare. Nay, apay kumangay nga ibaga ni Inting dayta ken ni Kwarog. Dayta mo ti imbaga na. Ay, saan? Awan ti kasta nga imbilin ni Inting ken ni Kwarog. Mas daawak mo't ngarod, Mare. Ay, kaguran ni Inteng dagiti made nga aramid. Isu nga apay nga ibilin na kumatikas ta ken ni Kwarog. Ay, masapul amamuan tayo. No agsasao ni Kwarog itipod no. Inuntan ni Kapitan ni Kwarog, Mare. Ay, rumbang laang nga ungtanda. Ay, kasta unay ka na apakaasi na kinangkel na. Ha? Amo na abasol tag parti iti saan na atarakan, inaramid na. Uwan nga rod Nagmulta sinukatan na iti dua apato. Ay katwan rumbang laang maray. Kan dumawat kumaa iti pamakawan kada kayo kan ni Kabadong. Wan, rumbang laang akasta taramid na. Wan, tapno agnakamay. Chief, mailiw ka nun ni Kapitan kan ka. Sana ka mailiw kan kuwana. Apay ka no, asaan kan alumablabas iji barangay hall. Apay ko lumabas Jakto pa'y tumaltalyaw ijay. Mabutang kan samat. Pagbut nga kumangay. Siyak tupay, mabutang kan ni Kapitan. Tamay sa akmet ang nagpulutan iji pato. Saan ka mabutang? Mabutang nga road. Aw, apay nga imay ka dito ayan ko nga ginina na. Umay ko ibagakan ka, apapaayaban na ka ni Kapitan. Jak nga rod kayat timapan. No saan ka amapan? Mamati akon at akrot ka. Sana katakrot kunak lang aruday. Askin ang malinis at tinagan ka. Tila ipagpagamit. Agungat ka man ang nanggal. Anya tinanggagmaw nga imbagakan ka. Nangagkumot nga imbagam at iliwak jay pataw. Win. Aminak nga imbagak dayta. Imbagam at iliwak jay pataw. Kan talyak jay saka na. Isumay. Kalpasan na. Imbagam aparche kaun. Anya? Kasta mo timbagam. Ay, di ka man agar aramid. Awan mo timbagbagak aparcham. Adda. Sanak pa nga kabakwarog, Malagip ko pa'y ladagi ti imbagak. Nakangagak ngay nga ron jay parcham. Adda ay imbagbagak aparcham. Awan na ya? Awan. Ay, imbabainak manin. Hindi ka man agar aramid iti saw. Kuha nga minanggal. Ay, sukatam di pato a pinartiyo. Pangalangay ti pangsukat kao. Dua ti sukat mo. May salang di pinulutan may. Dua ti sukat kao. Wala. Gunggunan mata, naglaing kantumot kami nga agparte, iti di mo tarakay. Kaslamot nga minang kung ngayon baga mapartyan mi jay pataw. Ay, awan ti imbagbagak. Basta sukatam di pato. Ay, Kwarog! Denggam ngamin anaimbag, ti bagadakan ka. Itikas na, awan tumaod aparikot. Kan, tapnosan ka, ama isagma. Ala, sige. Diton, tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanan ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fergie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolnek.
May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Marikwanan, kitaam ni Marituyang. Kitaam ti panagnana. Ne, apay ngay. Kasla matumtumbamot din. Win nga rod, kan nagbuntog amag na. Ay, bumakit talaga ni Marituyang. Nakasarukod pa yan. Kan puraw amin abuok nan. Kada tayo atalaw, ni Marituyang ti kabaketan. Iso ti immo na akim mapsot. Sino nga ti sumaro na? Ay na, saan kumapay mo't asyak atanay, awampay asawa. Makiasawa ka nga minan, Ay, sos! Naidugmamatan ni Marituyang. Ala, Ay, di nan sama nakita tayo Ay, sos. dakkel abataw. Ay, ingkatulungan, Mare. Ay, agyaman tatinulungan na kwaraw. Awanan yaman na, nanatuyang. Ayan jay antiparak. Nakatinagan na aya. Ay kita man, tadyak makita ti pagnaak no awan day jay. Nakaipurwakan na nga taya. Dayjay man gayam. Mabit lang talaga. Ay na, nagrigat at talaga ti bumakal. Adto yun ti antiparam, nana. Ay, agyaman na kwaraw. Ay, mabalin akibinan na. Ay, kato na. Sa dino ay ati papananyaw. Dita. Sige, itulod kay ti papanam. tulungak ko man ni Marituyang at tumakder. Adamatan ni Kwarog, tinulungan nan. Ne, agturongdan dito tersenak, Mare. Umay umutang dayta, Mare. Uray kitaam. Ne, nagdiretso damatang. Na, papanandangay. Wan nga rod, papanandang at ang agpaysa. Ay, Kwarog, iturong nakmat ijay papanak. Papanam aya. Di ta abagatan. Anya ti aramida mi di abagatan. Basta, agururay dagiti kakadwak ijay. Ay, kita man kitday no dadan. Ha? Nagadumot at tao ti nakatugaw ijay. Ay na, gagayom ko dagita, Kwarog. Way, agsusugal dan sa amay. Ay, sigay, dito yakon, ibati na kung ditaw. Ay, di sarukod kaw, ibatay mo. Nang ituludam ngay kan ni Marituyang, Kwarog. Ijay abagatan. Kunak no may gumatang. Kasta mo ti ipagarup kaw. Ngum mapanmot gayam makisugal. Anya? Nagadudang agsusugal ijay. Ay na, saan akayat ni Kapitan Tisugal? Sigurado nga gungat na ijay, numamuan na. Lakit di ah. Agtugaw ka lang di tatuyang. Kasi akaw ti aglutaw. Ay, katun tadyak nga rod makalutaw. Ay, iyawat mo man kit di jay chinilas kaw.
Apay, dimla magaw atin na ya. Ay na, bakit ak ngarudan ba daw? Nakapsot pa yun ti panagkita. Nakapsot ti panagkitam. Ang makapan ka pa yung di tabagatan na makikaaruba. Ay darasam kit di taglutaw. Sa ukala asaw. Ayan nan nga, jintad ko kin ka akwartam. Apaggatang mo iti meriendam. Ay nadamagam pailaan. Inggatang kong. Nangigatangam. Anay! Pinangur mo to'y sakang ay. Agluto ka kitday. Nagadukot adamdamagamaw. Mabisi na kaw. Pag sungrod kon sanday ta sarukod mo. Tay sumot yo sara mapagpangor mo kanyak. Ay, makatugawak matlangay na mangan. Ay badawng iyalaan nakman pa'y iti danaw. Tumakder ka mutin ah. Nay, pinangor nakmanay. Danom ko nak. Pag serbyam to'y bakuten nga sawam. Di nakpay pagtugawin mutin to yan. Ha? Anya? Ay, danom. Mabitlaan tayalaan ka to yan. Ato ito yan, tidanaw. Ay na, kunak numataya ka na. Ay mga nakpayam. Inayadam nga minti agsubo to yan. Mga numais palan ka manayin. Ay nayunam kit ni da ito'y sidaan. Na. Ay, nagimas. Nagadonti ka nam to yan. Limit marito yan day ta sumungan. Nay, when nga agpaysaw. Nay, Ay. duwanti sa rukod na. Agsumbangir nga ima na tinakaigam iti sa rukod. Di natansamot nakita. Ay, marito yan! Ay si kaday ka, kapitan. Apay, di nakmabigbigan. Na, Ay, kwa. Diyak makabigbig no adayo, kapitan. ay, maray. Apay ngay, duamot tanday ta sa rukod mo. Ay, wala maray, tanakapsutin dagiti tumengkaw. Papanam ay maray. Ay, di tabagatan, kapitan. Adayo di taabagatan. Kanapay adi nakakadwain ni Badaw. Nagsadot day jay. Maray, anya ayati mapan mo aramidan di taabagatan. Ay, Sikaray! Sikan samat amin tagtrab-trabahon kabadong. Wait maray. Tanya ngay. Kinmapsot mo ito ni tuyang kaw. Di na kan matulungan. Saanin maray. Siyak amin ang timangyawat iti kasapulan na. Kibinag pa yan abo mabae di agdan. Ay, una yan. Pagkapsutan na amin ang maray. Mangan laeng ti pagpigsaan na. Na, kano inal daw alumabas dito'y tersenak? Mapangarod ka no, kahit kadagiti gagayim na ijay abagatan. Anya nga'y ti mapanararamidan ijay. Makis istorya Ay na, di mo ka di amaw, amapan makisugsugal ni kumari tuyang di taabagatan. Anya? Ay, ati paam ni Marituyang kabadong. Kaguran ni Kapitan ti sugal. Amangan no ipatiliw na ida numaamuan na nga agsusugal da dita. Badong! Badong! Umayeng! Itay kapay ngay ayaban. Aglot-loto ak nga main. Diyak makaulay dito'y agdan. Umay nagtulungan. Taltalo lang may atokad day tagdan. Din pa'y maulay. Anday, pinaut nakmanay. Reklamo ka la, reklamo. Bala, iuli na ka, tamabisi na. Ay na, sapay nagdagsen ka. Kaya't mautapang uran ka manan, ha? Iuli na kwan no saan. Malalala, agkapit ka kanyak. Ay, inayado ba? Ay na, nagdagsen ka na ya. Ay, muna nga adang day tayo. Saan ka mawait? Ay, patagan! Badong! Ay!
Alay, ikaw tayo sikit ko. Ay, tumang ka. Nagsakit. Kano natin nagni Marituyang iti agdanda, Mare. Anya. Iso anak kakubo ang magmagna. Na. Isumot day ta lumabas. Na, papananangay nga ta. Agpaabagatan manen Ay na. Natin naglangarudan. Ngam agpasyar pailaeng. Makisugal, kunam kitdi Anya. Kawan, makisugsugal ni Marituyang di tabagatan. Ay, Ang amungatan ni Kapitan Daytan. Udno timbaga kangkal. At pagsusugalan di tabagatan. Iso ti papapanan ni Marituyang. Unang ka. Bakit anda ya sugadur? Un nga raw. Nagpaitulod pa'y kanya kidi na minsan. Ay na. Nakaasya magmag na. Marigrigatan pa amag na. Kaya mapanggaya makisugsuga. Inal daw amapan makisugal. Ay, naskin ang mabagaan tapno sumardengan na makisugsuga. Aw, tatabataw. Nanatuyang. Papanan niyaw. Mapan may alaan di pensyon ni Nana Matuyang, Kwaraw. Ay na, makinistorya ka pailaan. Mapantakiday. Ay, aguray kamot atuyang. Mang para ka din iti tricycle apagluganan ta. Apa amang para akpay laag. Ni Kwarog ati mangitulod ka data. Kwarog, mabalin ka day. Mabalin na. Ay na, day ta karag-karag at tricycle nati pagluganan ta. Ang mga no nagbuntog mat at umaray. Ay, saan mo't nanatuyang? Uray karag-karag to'y tricycle kaw. Napartak ti taray na. Imbag, tanaalam mo, day ta pensyon mo, tuya. Wen, agawid ta. Agawid tan adagaws. Adarami daw. Kunak man no mapantapay gumatang iti maintenance mo. Maintenance asasawon. An mo ngay, day ta naawat mo akwarta. Inak isugal. What? Barang mga bakak. No mga bakak, sakto gumatang iti maintenance ka. Gumatang kaitan. Ay na! Isuro na kiday. Na. Aw, ayan ni Kwarog. Ayaba mong taglugan tayo tricycle na akarag-karag. Nagbuntog mo ti pa nagpataray mo, Kwarog. Napartak lang arudan. Darasal, tamala daw ang amapan makisugan. Di mo ka di apura, ni Kwarog, tuya. Ay di ka man sumanaw dita. Nay, kasi tayo iti balayaw. Sige, Kwarog. Ibaba na kami, di balay may. Agluto akaw. Kat ni Nana Matuyang, aginanamot tayo, tanapanaw. Anya na ba no kasasawam? Ay, Kwarog, idiritsong idi abagatan. Nya, Siyak tagbayan, iso asyak ti surutaw. Makaungotak na. Ay, sige. Idiritso kang arudan. Darasal. ay bumaba ako dito'y Kwarog. Yak kaya ti sumurap. Sigay, agluto ka tainton sumangputak. Mangan laang ang daramidang. Nagaduda manen nga agsusugal di abagatan, Kapitan. Ay, nadamag ko nga raw. Adda ka no ni Marituyang di makisugsugal. Talaga asaan asumardeng na dyan. Bakit? Kano napan na insugalan tay pensyon na. Ibis nga gatang na iti kasapulan na. Sugal na kita. Nay, pulisa mo, dagi jay maray. Wen, kabadaw, naggapuda di abagatan. Anya nga tinaramid ta. Napandati niliw adagiti agsusugal dita. Anya, Amangan numaysan ni Marituyang kadagiti natilew. ay saus, delikadaw. Bawal nga minti sugal diti barangay tayo. Imbagak mo, day takin ni Tuyang ka. Kahit di nakadinengag. Ay, jak inulitin tapang urin nakmay. Awanan Tiniliw da nga rodan ni Marituyang. Ay, ang babawi ang badal. Amaw mabawal. Impilit mo lang ti makisugal. Ayawanan tinabati a pensyon ka. Ay, talaga nga awanin Ay, ni Kapitan ngay.
Ingkayaban, tapno makisarita ka na gito'y pulisan ng tiliw kanya. Ay, mabain akong tuyak. Ay, di ka lamasyanan dito'y asawam abakay. Di ka lamaasyan to'y asawam alakay. Agpadpada talang may ako mapsutay. Kanya manain, tipag-apaan yaw. Ha? Ay, nasaya at tadakan, Kapitan. Ay, mabain akong kinkaparay. Sika nga min marito yan. Rumbang agbayad ka ba't Iparparit ko lang harudan ti agsugal dito yung barangay. Sika pa'y abak-bakitan, ti mapan makisugal. Ay, Kapitan. Amo ba't akagurak, ti anyaman aklasin ti sugal. Ay, iba daw. Ay, mahay blood aksan. Ay, mahay blood akaw na. Ay, Agas na kay. Ay, awat tinagatang mi paray. Ha? Kainon una na tinakisugal. Ngam gumatang iti agas na. ay na, maulawa. Makisugal tumot namin ting kaunain. Anya ita. Paray! Oh, tuyan. Ay, asus. Anya ti makunam. Ay, numatayak nito. Alalian kayo, amay. Matiyak. Paray. Ingkay pa doktoran. Hindi gatanga may tiagas na. Ay na. Ika na paray. Ay, Hindi ka nga binin makisugsugal marito yan. Nagbalbaliw ka na. Last chance mo, data. Ay, nanatoyang. Ado dagiti rumbeng nga kaaramidan. Saan aday ta makisugal? Taawan na sayaat nga itdan na. Ay, lasigay. Ditong tinagibusan ti sabalupay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.